Un Gott haft ons soo jemoakt. Lot ons noch oppnämen toom Jebäd. Himmlischa Voda, ekj bäd besonda fa Willy un Hildy vondoag zemorjes, daut du woascht met an sennen, un äare Famielje, aus äare Taunte es jestorwen. Un ekj bäd, Herr, daut du woascht an stoakj moaken un Krauft jäwen fa jieda Moment. Un jieda eena von ons haft wäm veloaren, veleicht nich vondoag ooda dise Wäakj. Oba onse Hoaten doonen wee, wan wie wäm velieren doonen. Un ekj bäd, Herr, daut du ons wurscht Moot toospräakjen un Krauft jäwen jieda Dach. Herr, moak onse Hoaten op to dien Wuat vondoag zemorjes un de Leeda, dee sent aul paussent jewast. Un ekj bäd, Herr, daut wie woaren onse Hoaten opmoaken to dien Wuat vondoag zemorjes. Daut wie kjennen wausen, daut wie kjennen de Menschen sennen, waut du west haben. Un daut wie die lowen un priesen woaren. Daut lat aundasch, wan wie en eene schwoare Tiet sent, oba wie kjennen die doawäajen doch noch lowen un priesen. Un mucht wie daut doonen. Herr, säajen ons vondoag un jeff ons eene goode Tiet. Dit bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Woo väl von ons jleichen daut, wan wie een schmocka Goaden, eene schmocke Staut seenen? Daut es kjeen, wie kjikjen, seenen, aus daut Krut es. Daut Krut es nich, waut wie wellen seenen. Daut es nich, waut wie wellen haben en ons Goaden ooda en ons Flakj. Un wie haben veleicht jewundat, woo dee kaun soo schmock loten un kjeen Krut haben. Un wie sent aula oolt jenuach, wie weeten daut, daut nemt Oabeit. Besonda en een Goaden, daut, jo, wie nämen nich een grooten Sprayer un bespretzen daut, oba een Flakj doo wie. Un soo, doa sent, wie paussen opp, daut daut Krut nich äwahaunt nemt en een Goaden ooda een Flakj. Wie wieren dit Joa en Bouchard Gardens en Victoria, BC, un daut lat doa sea schmock. Dee schaufen Dach un Nacht, kjemt meist soo väa, daut doa kjeen Krut es. Wie seenen, jie seenen de Menschen nich sea foaken, ooda nich väl waut doa rom, oba wie sagen eena, un hee jinkj rom un hee schneet Bläda, ooda Asta auf, un soo ekj säd, jo, säd hee, "Mau, hast een orrajchten Aust aufjeschnäden." Un dan säd hee, "Oh, daut doo ekj jieda Dach." Soo, oba wan et to Krut kjemt, daut wausst emma trigj. Wie weeten, daut Krut, daut blift aum wausen. Un wan wie nich oppaussen, dan en ons Läwen, wie schnieden uk de orrajchte Krut auf un daut wausst wada trigj. Wie wellen haben, daut ons Läwen saul schmock loten. Un wie vesieekjen, aul daut Krut ooda de Sind en ons Läwen to vestäakjen, soo daut Menschen dee nich seenen kjennen. Oba krakjt soo aus daut Krut en ons Goaden, waut emma trigj kjemt, soo deit Sind en ons Läwen. Un wie sajen eenjemol, daut wan wie daut Sind bedakjen doonen, daut kjemt irjentwua, woat daut rutkomen. Un daut Krut en ons Goaden, daut kjemt wada un wada. Un ekj laus, väaje Wäakj laus ekj, daut es een Varsch, un daut haft mie Moot toojesproaken. En Lukas Kapitel 4, Varsch 11: Soton haft Jesus vesocht en de Wiltnis. Un jiedet Mol waut Soton am aunkjeem, haud Jesus daut Wuat von Gott, sien Wuat, un räd trigj to am. Hee sajcht, Gott sien Wuat es jeschräwen, Gott sien Wuat sajcht, wie sellen daut nich doonen. Oba Soton jeef nich opp. Oba opp de een Moonat, de 30 Doag, waut see doa wieren, dan sajcht daut en Varsch 11, daut Soton jinkj wajch bat eene paussende Tiet. Un wan ekj doaraun denkj, doo, Soton kjemt wada un wada trigj en ons Läwen. Een Dach saj wie veleicht: "Nä, ekj woa nich Soton nofoljen." Kjemt hee dän näakjsten Dach trigj un dan vejäten wie daut, wie haben daut jesajcht. Dan faul wie en Sind nenn. Hee lat ons nich toch. Oba wie kjennen, soo aus Jesus, wie kjennen Gott sien Wuat brucken un sajen: "Nä, ekj well nich sindjen. Ekj well Jesus nofoljen vondoag." Wie sent Menschen, wie waut wellen haben, daut ons Läwen saul soo sennen aus een Goaden onen Krut. Oba daut es bloos nich soo. Ons Läwen es väl mea soo aus de Jeschicht, waut Jesus vetalt en Matäus Kapitel 13, Varsch 24 derch 25. Ekj wudd jleichen to läsen de Varschen, ekj woa 24 derch 30 läsen. Oba 24 un 25 es de Punkt. Un dan woa wie uk läsen 36 derch 43. Uk von Matäus Kapitel 13. Jesus stald an noch een Jlikjnis väa un säd: Daut Himmelrikj es met een Maun to vejlikjen, dee goodet Sot opp eene Stap seid. Aus de Menschen schleepen, kjeem sien Fient un seid Onkrut mank sien Weit un jinkj doavon. Un aus de Plaunten oppkjeemen un Frucht kjrieejen, kjeem daut Onkrut uk ver dän Dach. Dan kjeemen de Wirtschafta siene Deena un säden: Herr, hast du nich goodet Sot opp dien Acka jeseit? Wua kjemt daut Onkrut häa? Hee säd to an: Daut haft een Fient jedonen. Un dan säden de Deena to am: Sell wie dan gonen daut rutsaumlen? Oba hee säd: Nä, daut jie nich biem Weiden dän Weit uk utrieten. Lot daut beides bot däm Eefast wausen, un wan daut ieescht Eefast es, dan woa ekj de Drascha sajen: Saumelt ieescht daut Onkrut un brinjt daut en Bung toom vebrennen, oba dän Weit saumelt em Spikja. Soo wiet. Wie seenen hia, daut de Maun, waut de Stap haud, haud goodet Sot jebrukt. Un hee haud em Senn, daut hee wudd eene goode Arnt kjrieen. Oba nodaut daut jeseit wia, de Oabeida wieren no Hus jegonen to Nacht, kaum een Fient en de Nacht un seid Krut mank daut Weit. Un aus daut Weit wausen deed, soo deed uk daut Krut. Un aus de Oabeida daut enworden, fruagen see, aus see sullen gonen daut Krut utrieten. Un de Foarma säd: Nä, lot aules wausen, un wan daut Tiet es, daut wie daut draschen doonen, dan woa ekj an sajen, daut see sellen ieescht daut Krut von de Stap nämen, daut see daut vebrennen kunnen. Un dan daut Weit nenbrinjen. Foakenmol kaun daut Krut sea daut Goodet likjnen. Un eent von de commentaries, waut ekj läsen deed, see säden, daut Krut, waut see hia von räden, daut opp Enjlisch heet et darnel. Un see säden, wan daut bot de Bläda kjricht, kjennen see kjeen Unjascheet seenen von Weit un von dit darnel. Soo, wan et ieescht de Bläda haft, wan et ieescht de Frucht kjricht, dan kjennen see sea leicht seenen, woont daut Weit es un woont daut Onkrut es. Soo, hee well han, daut see sellen daut wausen loten, bat et eenfast, daut see daut kunnen goot seenen, woont daut Weit wia un woont daut Onkrut wia. En Jesus siene Tiet wudden see daut Krut vebrennen. Oba vondoag dän Dach sajen see, daut es een Krut met Poison doabennen. Oba see sajen daut, see kjennen daut brucken fa Fooda fa Vee. Soo, woo daut schauft, weet ekj nich. Oba daut, jo, daut jeit noch to brucken fa Vee, wan see daut beoabeiden doonen. Un wiels daut noch kjlien wia, okay, leet daut sea no Weit. Oba aus daut jrata wort, un dicht bie Arnttiet, dan kunnen see daut Unjascheet seenen von daut Goode un daut Krut. Daut es väl mea Oabeit, wan daut Krut groot es, daut rut to nämen von ons Läwen. Wiels daut es dan enjewortelt un Soton moakt daut soo goot loten, daut wie daut nich wellen rutnämen. Ekj weet, wan wie, ons Goaden es voll von Tomatostieden. Wan wie dee kjlien wellen utrieten, daut jeit gaunz leicht. Oba wan wie ieescht dee loten een Schoo ooda twee Schoo wausen, dan rieten see nich gaunz soo leicht ut. En 2. Korinta Kapitel 11, Varsch 14, daut sajcht, daut Soton moakt sikj soo schmock loten aus een Licht. Soo, hee kjemt en de Welt nenn un hee well ons veleiden. Hee well han, daut wie sellen am nofoljen. Hee moakt sikj soo schmock loten, daut wie wellen am nofoljen, wiels daut lat soo schmock. Oba Jesus sajcht en Johanes Kapitel 12, Varsch 46, daut hee es daut Licht. Hee sajcht: "Ekj sie aus een Licht en dise Welt nenjekomen, daut wäa aun mie jleeft, nich em Diestren blift." Soo wie Jesus es daut werkjlich, es werkjlich daut Licht aun de Welt. Wua Soton, wan wie werkjlich kjikjen doonen en aules waut hee deit, daut Enj von waut hee ons sajen deit, es Diestanis. Doa es kjeen Licht opp de Enj von waut hee ons aunbeeden deit. Hee deit pretenden, daut hee waut Goodet haft fa ons. Oba Jesus sajcht: "Ekj sie daut Licht." Un wie kjennen ons opp am veloten. Wie sent Menschen, waut wellen aules perfekt haben. Aules mott bloos soo loten. Nich een Fäla aun onse Koa ooda ons Hoff. Un väl aundre Dinja en ons Läwen. Un wan wie velenjd de Magazine Racks gonen en de Stua un wie kjikjen, wie seenen aul dee Menschen, waut kjeen Fäla haben en daut Bilt. Wie sajen, daut dee sent jefarwt, soo daut dee nich een Fäla haben. Oba doa es nich eena, waut nich een Fäla haft, wiels wie haben aule Sind en ons Läwen. Wie weeten uk, daut doa es nich een Goaden ooda Stap, waut nich Krut haft. En ons Läwen, wie wellen haben, daut aules saul perfekt sennen, onse Famielje, ons befriedet Läwen. Un Menschen wellen en eene perfekte Kjoakj sennen. Un eenjemol, wan wie von daut räden doonen, dan sajcht een aundra: "Well, soo lang aus du doa best, woat de Kjoakj nich perfekt sennen." Oba jieda eena von ons haft Sind en ons Läwen. Wie sent nich perfekt. Oba wie motten eena dän aundren vejäwen. Wie motten doamet schaufen, daut wie Leew wiesen eena to dän aundren. Wiels wie Menschen sent nich perfekt. Doa sent emma Dinja, wie haben emma Dinja en ons Läwen, waut ons woaren Trubbel moaken. Un too foaken well wie Dinja selfst doonen. Oba daut schauft nich emma, wiels wie haben Fäla en ons Läwen, wie kjennen nich daut Krut veschwinjen moaken. En ons Goaden, opp een Flakj bruck wie Spretz. Oba daut Krut woat veleicht walkj un daut woat brun, lat es, wan et doot es. Oba dan diat et nich lang un dan es de Krutstied wada jreen. Daut kjemt wada un wada kjemt daut trigj. Met aul daut Krut waut en de Welt, ooda de Sind en de Welt, wie brucken goode Norecht. Oba soo väl Menschen kjikjen en de orrajchte Städ. See wellen Dinja von de Welt brucken ooda haben, waut saul an Fräd jäwen em Läwen. Doa sent soo väl Dinja vondoag en de Welt, waut sellen soo loten aus daut, waut es ieescht jemoakt. Wie finjen, wan wie onse Foatieja fixen wellen, ooda doa sent väle aundre Dinja, oba dee sent aule look-alike. Dee paussen aun un doonen de Oabeit fa een Stootje, oba dee sent nich de original. Daut es bloos nich the same. Oba eenje Dinja hoolen nich soo lang väa aus dee, waut original sent. En de Tiet, wanea Jesus jebuaren wia, kjeem de goode Norecht von Jesus no eenje Schophoad. Un de Enjel säd, daut see kunnen disen Jesus finjen en de Staut Betlehem. Un vondoag kjennen Menschen disen Jesus finjen, wan see de Bibel läsen. Wan wie aus Christen an aunräden doonen un aunspornen, daut see Jesus kjanen lieren. Spricha Kapitel 25, Varsch 25 sajcht: Daut goode Norecht es soo aus koldet Wota Fräd brinjt fa eene Seel, waut darschtich es, soo es goode Norecht von een Launt, waut wiet auf es. Wan wie Famielje haben, waut opp eene Reis foaren deit, un daut brukt nich emol wiet sennen, ooda dee flieejen wua han, wie luaren, daut see ons weeten loten, daut see sent bat äare Städ jekomen, ooda daut see trigj bat äa Hus sent, un aules haft goot jegonen. De goode Norecht, wie luaren fa de goode Norecht. Un de goode Norecht fa ons Läwen, fa ons Hoat, es Jesus. Lua wie soo fa am, fa de goode Norecht, daut wie dee wellen oppnämen, daut hee jestorwen es fa ons. Jesus siene Jinja vestunden nich, waut Jesus meend met dise Jeschicht. Soo en Varsch 36 en Matäus Kapitel 13. Jesus un siene Jinja, dee gonen wajch von de Menschen no een Hus, wua see kunnen auleen sennen. Soo see gonen aun un de Jinja sajen to Jesus: "Waut es daut met dise Jeschicht? Wie vestonen nich, waut du hia von räden deist." Un wie haben uk väl Dinja veleicht, waut wie nich vestonen doonen en de Bibel. Oba wie kjennen Gott uk froagen: "Waut meenst du met dit?" Un hee es wellens ons to sajen. Ekj well jlikj to läsen auf de Varsch 36 derch 43. Dan leet Jesus daut Volkj gonen un jinkj em Hus nenn. Siene Jinja kjeemen no am un säden: "Saj ons, waut daut Jlikjnis vom Onkrut opp de Stap bediet." Hee auntwuad an un säd: "Dee, dee daut goode Sot seit, es de Menschensän. De Acka es de Welt. De goode Sot sent dee, dee toom Himmelrikj jehieren, un daut Onkrut sent dee, dee däm Beesen jehieren. De Fient, dee daut seit, es Soton. De Eefa es dan, wan dise Tiet to Enj kjemt. De Drascha sent de Enjel. Jrod soo aus daut Krut utjeräten un em Fia jeschmäten woat, soo woat daut uk sennen, wan dise Tiet to Enj kjemt. De Menschensän woat siene Enjel schekjen, aules ut sien Rikj rut to saumlen, waut doa erfieet un wäa jesazloos es. Un woat dee en flaumende Owen schmieten. Doa woaren de Menschen jaumren, schrieen un met Täne knarschen. Dan woaren de Jerajchte en äaren Voda sien Kjennichrikj schienen aus de Sonn. Wäa doa Uaren haft to hieren, däm lot hieren. Soo Jesus erkjläat to an, daut et Jesus es de Gottes Sän. Hee brinjt de goode Norecht fa ons un fa an. Un Soton, ooda dee waut, ooda de Acka, daut es de Welt. Daut es wua wie bennen wonen. Daut sent de Menschen rom ons un ons. Un wie sent de Welt. Wie sent Poat von dit. De goode Sot sent dee, dee toom Himmelrikj jehieren. Soo dee waut Jesus aunnämen, dee waut fa am läwen doonen, dee sent Poat von daut Himmelsrikj. Dee brinjen de goode Norecht no aundre Menschen. Un daut Onkrut, sajcht hee, sent dee, dee däm Beesen jehieren. Un dee sent aulewäajen rom ons. Un waut, ekj jleew, daut jieda eena von ons wudd daut sea jleichen, wan wie nich emma sträwen musten met Sind en ons Läwen. En Jesus siene Jeschicht, aus de Oabeida utfungen, daut daut Krut wia mank daut Weit, see wieren fuaz wellens, aul daut Krut utturieten. Oba de Launteejna wull leewa han, daut see daut Krut wudden toochloten un loten daut wausen, bat daut Weit reed wia. Dan wudd hee de Oabeida sajen, daut see sullen ieescht daut Krut utrieten un dan daut Weit en sien Spikja nendoonen. Wie wudden daut jleichen, wan wie nich bruckten Sind en ons Läwen han. Oba Gott lat Soton en dise Welt un hee deit aun ons schaufen. Oba daut woat een Enj han, wan Gott sajcht, de Arnt es nu reed. Dan woaren de Christen rutjenomen woaren von daut Krut. Ea daut woaren Menschen noch emma Trubbel han met Soton un aul von daut Krut, Sind en ons Läwen. Wie weeten von daut Buak Hiob, daut Hiob wia een oprechta Maun, un Soton docht, daut Gott haud am soo bewoat, daut Soton kunn nuscht doonen to am, doawäajen lowd hee Gott. Oba Gott wist Hiob sien Hoat. Soton wull Gott wiesen, daut Hiob wudd Gott veloten, wan hee daut nich soo goot haud. Soo Gott jeef Soton Frieheit. Daut es schwoa to jleewen, daut Gott wudd Soton Frieheit jäwen, toom doonen waut hee wull to Hiob. Ieeschtens, aules waut hee kunn doonen es aules, irjent waut aunstieren, waut hee haud. Un wan wie de Jeschicht aun denkjen doonen, hee haud väl Kameelen, hee haud väl, väl Vee un Schop, hee haud 10 Kjinja. Un en een Dach veloa hee aul daut. Un doch, Hiob wort nich doll met Gott. Hee säd nuscht Schlajchtet wäajen Gott. Soo Hiob, nä, Soton jinkj wada trigj no Gott un säd am, well, wiels hee siene Jesuntheit haft, leeft hee die, loft hee die. Okay, sajcht Gott, du kaust irjent waut doonen, bloos nich sien Läwen nämen. Soo Soton jinkj un hee muak Hiob gaunz voll Schlems, hee jinkj em Asch saten, oba doch, hee haud nuscht Schlajchtet to sajen wäajen Gott. Un wada wia Soton orrajcht. Hiob Kapitel 2, Varsch 7 bat 10. Hiob bleef tru to Gott. Un hee loft Gott doawäajen noch. Un hee sajcht, un doamet jinkj de Vekjläaja wajch von däm Herrn un hee leet schlajchte Schwoares opp Hiob oppbräakjen un unja siene Feet bat bowen opp däm Kopp. Un Hiob sad sikj em Asch dol un krautst sikj met eene Schowel. Dan kjeem siene Fru no Hiob un säd: Woascht du nich nu uk noch emma soon truhoatja Mensch bliewen? Fluak Gott emol ut un dan stoafst. Un Hiob säd to äa: Du rätst krakjt soo aus eene onwentje Fru. Wan Gott ons waut Goodet schekjt, dan näm wie daut wellich aun. Sull wie dan nich uk daut Schlajchte ooda Schwoare von am aunnämen? Un bie aul dit vesindicht Hiob sikj nich met daut, waut hee säd. Soo, en aul siene Trubbels, aul siene Sind, ooda de Dinja, waut Soton ver am brinjen deed, hee sindicht nich jäajen Gott. Daut kaun, de Trubbel, waut soo Hiob haud, kjeem noch to een Enj. Gott säajend am met noch eemol 10 Kjinja un väl Vee un Kameelen. Un daut woat, dee waut tru bliewen to Gott, woaren een Dach nich mea lieden brucken. Wiels Gott woat de Arnt han, wua aul de Jerajchte woaren nich mank dee sennen, waut nich aun Gott jleewen doonen. Oba soo lang aus wie opp dise Ieed sent, dan woat Soton jäajen ons sennen met aul siene Halpa. Un dee woaren Dinja en de Welt nenbrinjen, waut see wellen brucken, un vesieekjen Gott siene Welt to een Enj brinjen. Un aul daut Goode, waut Gott jeseit haft, to een Enj brinjen. Oba Gott woat jewennen. Hee woat aul dee, waut aun am jleewen doonen, rutnämen von dise Welt, waut voll Sind es. Un wan daut passieren woat, dan woaren aul de jerajchte Menschen soo dachen aus de Sonn. Doa kjenn wie ons opp freien. Wie kjennen ons opp veloten, daut dee Dach kjemt fa ons, soo, wan wie Jesus han en ons Hoat. Well ons noch halp näajen toom Jebäd. Himmlischa Voda, ekj dank die fa dise Jeläajenheit, daut wie han en dien Wuat nenn to kjikjen. Ekj bäd, Herr, daut wie woaren daut em Denkj hoolen, daut wie kjennen no die komen, wan Soton ons Dinja brinjt en ons Läwen, waut schmock loten. Oba wie weeten, wan du daut erkjläaren deist, dan es daut nich soo doll aus Jesus sien Licht. Un mucht du ons denkjen halpen, daut wie kjennen dien Wuat brucken, toom nä sajen to Soton un de Sind, waut hee ver ons brinjen deit. Dankscheen fa diene Leew fa ons un de Krauft, waut du ons west jäwen. Dit bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj wudd junt noch jlikj de Jeläajenheit to jäwen, toom opp Kjneeen gonen un met Gott metdeelen, waut opp jun Hoat es, wan jie kjennen. Wudd ekj noch kjneeen. Herr, hia onse Jebäda. Amen. Fa daut Komen von dän Meister, wudd ekj junt jlikj to loten met de Wieed von 2. Korinta, Kapitel 13, Varsch 13. Mucht onsem Herrn Jesus Christus siene Jnod un Gott siene Leew un däm Heiljen Jeist siene Jemeenschoft met junt aula un met Jeist siene Jemeenschoft met junt aula sennen. Amen.